ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te seryeta iti alawas a napauluhan. Manalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agtudon, panagtatalo nun. Aglangan ka kiti, tatulungan datatang kana ng ijay talon. Aglangan tayo amin, tatulungan tayo ida. Sikat aglangan, tawan mo't ammo iti pagadalan. Da kami ken ni Maxine, saan mi amabalin ti aglangan? Apay kumasa na mabalin? Mapukawon at i-award mi iti pagadalan no aglangan kami. Sika, awan mo't award mo. Sayang magpaiso no maikat ti award mi. Uray sumardang ka paikit di tagtalon ka langan. Naggraduarak pa'y mat iti senior high. Sakbay ngagsardengak. Talon ka langan, tapno addaramatan mi nga gadal. Kaya't yu asawen, siyak timang tulong kada kayo, tapno makapagkolehiyo kayo adwa. Una, tainton makaturpos kami. Itad ni mo itnod dadagiti ka sa pulam. Ay, naglangan piman ti Buridet tatapno laeng tumulong. Ay, ngam jay dua. Di da kayat ti aglangan. Tasayang kanaw ti award da. Apay nga tamat asaan da nga agpapada iti laing. Ada kapkapso ti Buridet tayo pagadalan. Nagagat matkit de, no maipapani ti panagtalon. Yam jay dua, masadot da nga agtalon. Uray man nalon ti may sa tao, no nagagat lakit de. Agbiag mat nga uray awan adal na. Uray di adal mat no sadot. No di na mo nga aramatan tinagadalan na. Ay awan na, sayang mo lang. Ay, manlaw ko nga ron kadag iti duwang anak ta. Masadot dang agtrabaho iti daga. Kitagsipod ta sadot da, rumbang laang ama kaadal da, tapno agbiag da. Awang klase, tada na pa ng ti manursuro. Nga masadutak pa'y nga gawid. Diyak kaya ti mapan iji taltalon. Ay, oray siya ka. Diyak lakit di kayat ti mapan ijay talon. Oray, tada ni Greg akadwa datatang iji talon. Isu siguro nga awan amuna. Tapno adda maibaon ngagtalon. Una, kasta talaga. Sayang lang ter aramatin ng agadal. Taawan mo't lang ang amuna. Ay. Imbag lakit din tadamot lalain ko. Pasaray adda honor ko ijay pagadalan. Oray siyak mata. Kitaam ni Greg akanayon iji talon. Naknak sa tikudil na. Kasano, kat mabilag mat akanayon. Iso asaan tapay nga gawid. Ay, tsak kayat ti mabilang. Agyan tapay lang ijay boarding house ta. Agawid lang to, no awan allowance ta. Ading, lakwan-lakman. Ay na, imbag tayo may ka dito'y tiyangget, manang. Adala ipadamag ko. Nay, anya ka diti ipadamag mo, si Mang. Idi nga min napanak iji kabisera. Nakitak ti agkabsat akakaanakam, ada feken Max. Talaga ang makitam ida ijay taagad adal daket nga rod iti universidad. Agkakaadalan da kadagiti anak ko. Nagawid dagiti anak ko, tawan klase da. Ngam dagiti kakaanakam, agbalbalog da. Pudno ka diti ibagbagam? Nagsauak ka din iti saan apudno, manang? Nakita dagiti dua mata. Di dapay mat mapantulungan ni Greg ijay talon. Nagawid dagiti anak ko, tay may da tinulungan ni tatang da. Ngam dagiti nga ubeng. Hay, jak pay makita ida at tumulong iti talon. Marta, awan ka di pay dagiti agad-adal nga anak mo. Awan da pay manang, apay ka de. Nasao ngamin ni si Mang. Nga addan dagiti anak na akaadalan da. Tawan ka no mat klase da. Hanggang apay nga awan mat dagiti anak mo. Apay nga taadi da nagawid. Adda ngamin madlaw ko. Kakaasi ni Greg ijay talon. Idinto tadyak makita dagiti dua akakabsat na at tumulong kan guana. Ado ka no ngamin ti ipapaaramid da kadakwada, manang. Apay ngay dagiti anak ni Simang. No awan klase, adadamot ijay talon. Damagit tuman ida, apaman asumangpet da.
Ang gawitan, taing ta dumawat iti allowance ta. Mga latapay iti bagas ta. Awanin bagas ta. Inton makahalata, agsublita dito'y boarding house. Adang amin aramido. Uray siyak mata. Adang mat aramido. Ang mga nung naglako ni Greg itinatang na. Nawadwad lakit diti allowance ta ita. Lakit di ah. Mabalin ang naglako dan. Takaano pa'y idinagmula da. Adaman nga ro din allowance ta ano naglako da. Pagsayatan naman na nagagat Jacob sa tangagmula iti nagduduma na tang. Talo damot kada tatang kun nanang. Una, tay suda tinapig sa nagtrabaho. Nang runa no pa nag-aarado. Ingkamot nga min agarado ah. Imbagkan ka, tauray babae ka. Kat amom ti agarado. Siyak, saan ko nga mo? Nagsaumat tay sadot apadak at tumulong igay talon. Mabalin mo makatagay. Nagawid dagiti kaadalan yung anak ni Simang. Ngam, di kay mo't nagawid. Kuha na nang. Ada ngamin inlipas mi nga impaaramid da iti pagadalan. Uray makatulong kayo kumamat no kasjay nga awan klase yo. Kasanungay kat nagrigat mo't ngamin ti ipapaaramid da a report. Marigata nakpaikit din. Nalpas ka di dagiti anak ni Simang, tapay anak kaawid da? Kuha ngamin nanang. Ada nagpatulungan dang amamuda. Iso day jay, nalpas da dagos. Mala, kayo nga rod tulungan ti kabsat yu ije talon tanasa papay mat. Uray agburas kayo itinatnatang. Ha? Mapan kami ije talon, nanang? No kayat yu nga adda ilako tayo. Kayo tulungan ti kabsat yu tapno adda allowance yu. Kaasimat dya adi yu. Naglawa mo't gayam ti minulaan da. Ado ti burasan tayo no kasta. Ungarod, di da pa'y lakit manangdan iti kadwada nga buras. Imbis at itangdan tayo, usaran nyo langan iti pagadalan. Isuada tayong tiag trabaho. Adda ka mo't gayam dita. Naginanak lang tanabanugak unay. Si kama mo't tiag bunag manang Max. Sapay nadagsan, kun adayo ti pangipanan. Kasano nga rod amalako tayo ngay dagiti natang tayo? No saan tayo ngay panidya kalsada? Max, saan mo unay akaadwan ti awitem? Imbag ni Greg ata naruam nga gaw awit iti nadagsan. Ay, agbalin tayon a para bunag. Ano saan tayo latta ka din? Tapno ada may lako tayo. Saan amalako dagiti natang? No dito'y lattan talon ti ayanda. Nagsakit ti bagbagik ang nagbunag itinatang. Agurigurak sa. Nagbunag ka lang? Agsakit kan? Bagkan ka, tanairuam ka nagbunag. Siyak ngay. Napakuyugan lang iti kinasadot da ita. Ay, nagrigat lakit din ayat ti biyag ti mannalon. Diyak kayat tiag nanayon a mannalon. Agyaman kakit di tada taltalunan tayo. Nungay awan? Iso asikan ti makaamoy ti talon. Tinasken, kat matulungan na kami ang makaadal. Rumbang makalpas kayo. Tapno sana sayang ti pagbannugan mi kadatatang kananang. Di kagdanag kabagis. Igaud mi ti agadal. Nagsapa kayo manan dito'y talon na bayao. Ay, kasapulan Duang amin ti pagad-adalan mi iti kolehiyo. Damax kanfe. Imbag man tasan nga reklamo ni Greg. Asaan nyo mat a pinagkolehiyo bayao? Kaya't ko kumamat. Ngam ko na amarigatan kano nga agadal. Narigat kano ti agadal. At dakap-kapoy nan sa ngamin iti pagadalan. Hangam nagagatmat kit di abaro. Unmat kit di Numakadal jay dua. Kapilitan nga adu ti ited ko at tawid ka ni Greg at daga. Ay katuan mat abayaw. Kasla adal ti tawid da, tapi nagadal yu ida. Makasarak dan to itinasaya at trabaho da, no makaturpos da. Ngam ni Greg, agnanayonan aman nalon. Ay, nyangay nga road no di kasta. Kaya't naman ti agbalin aman nalon. No makaturpos da Max Kenfe, dakkel ti utang da na imbaganakam kini Greg. Nagagat day di Greg. Mapagadal na lakit di dagiti kakabsat na.
Imbaga, no nasayat dan tumat kan kuana, inton makaturpos da. Siguro takabsat damot. At damot tay tao ano makaturpos, di nan am-am mo tinang tulong kan kuana. Ay, saan kumamot takaasimot ni Greg. Naanos kan nagagat ngagtalon. Dandani di pa'y tulungan dagi dya adwa. Madlaw ko nga rod nga dasad-sadot dagiti dua. Ay, talaga. Agawid dalaan, no mapanda dumawat iti allowance, kan mangala iti bagasda. Awan samot dagiti anak mo nga agad-adal iti kabisera, manang. Ay awan da pahimot ading ko. Amangan no adda impaaramid da kadakwada. Kasta nga ta, manang. Ti amok kat lalaukan da iti kinabalog ti panagadal da. Ay, saan mo't siguro? Tano agbalbalog da. Saan kumaan na nga to dagiti grado da nga ipakpakita da kanyak. Kasta ka de. Ang madamag ko man, manang. Apay ngay ajak makita at tumulong kada kayo dagi di anak yu di talon. Maawatan milatan at agad-adal dakat nga rod. Ay, no siya. Saan nga agbalin? Gaputa agad-adal da iti kolehiyaw. Sandan at tumulong iti trabaho iti talon? Ay, saan ang mabalin, manang? Day, naggapu ka lang anapan gimatang iti mamerienda. Maikulkulang kamatayin. Napanan ka din ni Greg. Napan na di gustinwang ijewaeg. Hapay ka de. Imbag tawan dito'y ni Greg. Di namang ngag ti ibagakken kalakay. Anyaya day tang ibagam. Tandi mo pa'y kayat amang ngag na. Nasao kanyak ni Simang. Nga uray adda iti kolehyo dagiti anak na. Tumultulong da kanumat iti talon da. Apay ngay. Adda giti anak ta. Kat umay dalaang no mangala iti allowance kan bagas da. Day tamat nga rin ti pagsidsid da awak. Nanay. Agpampambarsamat dagiti anak ta. Nakaawag ka mat anak. Saan kayo kadi nga agawed? Saan pa'y nanang? Adda aramidan mi. Umay kami lang mga iti allowance kan bagas mi. Umay kayo agburas iti ilako yu anateng. Saan pa'y naglako ni Greg? Apay adi pa'y la naglako nanang. Saan pa'y adda kasapulan mi. Agurigor ti kabsat yaw. Nasakit mat ti sikat ni tatang yaw. No di kayo may agburas, awan allowance yaw. Nang kasanungay ti aramidan mi a report mi nanang. No maaramid ti daduma a makatulong iti talon da. Apay, diyo kadimot maaramid. Awan ka di tinduling yu akwarta nanang. Awan. No kayat yaw nga dakwarta yaw, umay kayo agburas iti ilako yaw. Bye. Apay ngayon nagsakit ni Greg. Kasano adi agsakit. Kat kanayon nga da itirwar nga agtrabaho. Uray siyak. Ay nasakit mo tanti sikat ko. Kasanungay. Kat adamot kasapulan mi iti pagadalan, tatang. Adababayadan mi. No kayat yung adda kwartayo. In kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada. Tamapan ilako ni nanang yo. Ang mga nuore da kami, kagurigor kami, tatang. Anya nga rod ti kayat yaw. Ni Greg nga aggurigor ti mapan agburas. Tapno adda osaran yaw. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalaing iti pagadalan da Pekan Max, idinto ta da kapkapsot ni Greg. Nasadot iti talon dagiti dua, idinto ta nagagatmat ni Greg. Nagtuloy nga ron dagiti dua iti kolehyo.
Kat ni Greg ti katulungan dagiti dadakkel da iti talon. Tapno makaadal laeng dagiti dua. Idi agkasapulan da max kanfe iti kwarta apagbayad da iti pagadalan. Nagawid nga rod dagitoy tapno dumawat iti kwarta. Ngem nagsakit da Greg kan ti amada. Gapo iti panagtrab-trabaho da. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. No kayat yung adda kwartayo, ing kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada, tamapan ila ko ni nanang yo. Amang anuray da kami katagurigor mo, tatang. Anya nga ron ti kayat yaw. Ni Greg payla ang aggurigor ti mapan agburas, tapno adda usaran yaw. Ingkay kit din. Mangtangdan tayo laangan iti kadwa tayong agburas, tatang. Apay, adula unay aya, tapno mangtangdan tayo pay. Saan mat nga aggigiddan, tanaw di ana imula ti dadtuma. Imbagaan makaburas kami iti mailako, ngaumdas apara iti gastosan mi. Agawaan yu ah. No kayat yu ti makaadal. Aganos kayo maet. Kitaan nyo dagiti karuba. No awan klase da, agawid da amapan tumulong kadagiti naganak da. Ay, nagpudot. Ngambasit pa'y tinaburas ta. Umanay ayada ito'y amaila ako para iti allowance ta. Nagbayag mo't ngamin tagburas iti lubyas kan utong. Nagrigatan ayo. Sana ko man nga agburas. Ingam ko na ni tata nga awan kwarta ta. No awan maburas ta. Nagsakit to di man nalo nakabsat ta. Jak lakit di maanusan ti agnanayo na kastoy. Ika gumaw ti agadal. Tapno sana ko na tumapog iti talon. Intun makatupusak. Mapanak iji abroad. Nga uray siyak mo na. Arapaap ko mo ti mapan iji abroad. Ijay tantong agtrabaho. Dakdakkel matlaang ati masapulan ta iji abroad. No makapantay iji abroad. Santan ngagtalon. Basit tinaburas kan intulodyo iti kalsada. Kayat asawan abasit ti kwartayaw. Nayunan nyo matan ananang. Urang at talaga no day talang. Urang ti allowance mi. Saan ka di nga imbagak nga awan ti kwarta tayo, tain nalayo mo't tinaglakwan tayo, dahito'y napalabas? Sapay agda ko magatang. No inagawaan nyo kumatinagburas, kat dinasayaat, ngam nagpampamayan kayo, mat. Diyay tuman adi yon timang buras inton maimbagan. Isumat nga rod na isang rat at trabaho na nanang. Kat, abuswan nyo matan. Kakaasila nga rudan. Kinayat na matagtalon nanang. Saan mi mat apinilit? Uray, saan arumbang nga ipatudon nyo amin kankwana? Kaimimbag mo pa'y laeng. Adda ka man nandito'y talon, Barok. Sayang dagiti sana naburas alubyas kan utong, anti. Kasano, kat ijay matlinong ti ad-ado nga ayanda. Ay, unayan dagita akakabsat mo. Ay di dakat agawaan ti agburas. Agpadadangamin asadot, anti. Gapo, tasadot da. Ay, sikalatan ti mga ramid iti amin. Ay naglaing dangay. Saan mo nga ipalubos akas ti aramiden daken ka? Ure ananwa, anti. Di daktumat la matulungan. At dadamot akanayon ni di kabisera. Kastoy ti aramidem. Ay, pasaray aglako ka itinatanyo. Ilasin mo ti daduma apaglakwam. Ibangkom. Basit lang mat ti mapaglakwak, anti. Aramaten da kanoy di pagadalan, iso nga lain da amin. Uray basit laeng. No kanayon ka amangi deposito, awan papananano di maurnong. No ited mo amin kadakwada, awan Padasak man nga rod, anti. Saan laeng apadasen, Barok? Aramidem. Ay, Barok, naglako ka kadi itinatan mo? O, anti, nagawid ako man. Napan ka kadi ije bangko ang nagdeposito? Saan pa, anti? Ala, kadwaan ka amapan mangilukat iti libretam iti bangko.
Alaman nga rod, auntie. Masapul nga agidulin ka mo. Manipod ita, kada aglako ka, kargaam ti passbook mo. Intaman nga rod, auntie. Saan arumbang nga itid mo amin kadakwada? Kasanon, no adda emergency apag kasapulam. Kanya ti ko nam, adan libreta ni Greg iti bangko? Wen lakay. Pinilit ko anapan iti bangko. Ay, kakaasing amin. No alaan manan dagiti kakabsat na ti paglakwan na. Kaasing agpaisoa. Kanayon iti talon, ngam itid namat amin ti paglakwan na kadagiti sadot a kakabsat na. Madlaw ko nga damot suron mo kadagiti dua. Di ugali dati kasuron ko, tanagsasadot da. Ay, wen nga rod Anyan to nga tati masakbayan dagiti agkakabsat. Mabali na dumuras to tibiyag dagiti dua nga agad-adal, basta makaadal da. Wen, nalabit, gapot ako na damot ang masirib da. Nalakada siguro ang makasapul to itinapintas apagtrabahuan da. Uri di kabsat da, sirsiriban da. Wen nga rod imbaglakit din, taimbagak nga agidulin iti mapaglakwan na. Mayat day tangayin singasing mo, bakit? Tapno at damot pakakitkitaan na, iti pagbambanugan na. Dahito'y kadilang dinaglakwam. Mano kanumot asakutin lakom. Gumatak mo't ay ti sapatos kan pantalon ko. Ay sus, saan mo akasapulan ti sapatos kan pantalon ijay talon? Ijay laka di talon ti pakaramatan ti pantalon kan sapatos, manang? Intun maminsana na gumatang kay ti sapatos kan pantalon mo. Takasapulak ijay pagadalan. At dapay mo't maburas ijay talon. No kaya't yung amanayunan ti kwartayo. Sikan tadapay aramidog. Napanugak. At da inaramid ko. Da kayo kat agburas lang mo't ti aramidan nyo. Siyak tinagarado. Siyak tinagmula kan aminan. Dahil tangarod ti trabaho. Ano sama? Dawatin nyo man di ko na ni Greg nga igatang na iti pantalon kan sapatos na takasapulak ti kwarta nanang. Apay aday ta kwarta na ti alaam. Inkayo mat agburas iti ilakoyo kan ni Max. Ay, hanyamutan. Sapay nagpudutan ti mapan iti talon. Ay, nagataltuman ng ti bulong ti utong kan lubyas ama isagi di ti kudil. Ay, saan kayon nga agpambar? Agbado kayo iti atidog iti manggas na tapno saan kayo ang magatlan. Sapay nagpudat. Agkalugong kayo Ayabam ni Max tamapan kayo mat agburas. Madama ngamin ti arado ni Greg iti mulaan namanan iti sabalian natang. Nagburas pa'y kumaang amin. Sakbayan na pan nagarado. Numasadot kayo amapan, awan mat na yun, takwartayaw. Umutang man iti kwartayo, Auntie Mercy. Bayadan to kano ni Greg into naglako. Ne, ita man pa'y nga umutang ka iti kwarta? Dayta mo ti imbilin ni Greg, Auntie. Imbaon nak nga umutang. Imbag tada pa'y nabati iti naglakwak iti baboy ko. Sige, alam ti dadduma. Ay, agyaman na kanti. Agsubli kami ngamin ka ni Max ije kabisera inton madamdama. Ni Greg tulatan ti singiran nyo, Auntie. Sige, no agkita kami ka ni Greg. Ibagak tulatan kan ko na abayadan na adagos, takasapulak mo. Agsublitan ije kabisera, darasan ta. Ngam kurang mati kwartata. Agawit tantumanan dito yung umay dumawat. Napanak imutang ka ni Auntie Mercy. Imbagak asingiran na ni Greg. Sige, agrubat na nga raw dun taintan. Darasan ta, taamang ano sumangpat ni tatang. Igawid na tantumanan. Napanandaya? Sinurot na ni Greg ije talon Imbagam ka din nga agsublita ije kabisera. Imbaga nga mininana nga intapay agboras ta na sa apapay. Day tantungot agboras. Makapasuron. Saan mat nga imay dito italon dangi J2? Imbagada nga agpalpada pa'y kano, sakbay sumurot da. Awan dapat tan. Sapay kunada nga agsublida kano ije kabisera inton malam.
Saan mo ida nga ikan iti kwarta no di da tumulong? Marwamdan nga agsadot-sadot. Ay, nuapay mat akas jay dagi jay adwa. Jay lagnamnam ay ti amuda. Numuna tano adda iti da kwartada. Ibagada akurang tada kano kasapulan da iti pagadalan da. Ay, hindi da pa'y matamo ti aginot. Saan mat abasta mapidot latan ti kwarta? Pagrigatan pa'y mat nga umuna. Nagsublimot ng dagiti anak mo iti kabisera, manang. Limabas da itay. Kat no inton malam ko mati ipapanda. Napandan? Wen, manang. Dagiti anak ko, tumulong da pa'y Inton malmalum da pa'y amapan. Isumat ladi dan simurot ijay talon. Napandamat gaya man. Dagiti anak ko, adada pa'y laang ijay talon. Tinulungan da ni amada ijay. Kasta ka de. Sige, tagawi da mampay. Ni, kunak man gumatang ka mana. Agda magaklaan kumangam sa anan. Ninakaon. Nakitam day ta surat nga imbati ti anak mo. Anya surat. Nagapuak pa'y ngamin ijayan ni Simang. Imbaga na anakita na idaalim mabas. Nagawid akon. Basaam. Napanda kanon ijay kabisera. Tada samsambutan dang aramiden. Kanayon nga ibaga da nga da samsambutan da. Kuna da kurang ti kwartada nga maapay ngay anapandan. Handay tamat nga ron ti pagsidda awak. Di dan simurot ijay talon. Ita, nagsubli da ijay kabisera. Barok, naimbag man ta nagsabat ta dito'y dalan. Mano ka diti imbagam ka ni Fe nga utangan na kanyak? Awan matimbagak, anti? Kat no imbagam ka no apautangan ka. Iso nga inikak iti upat aribo. Ha? Inyo tangnak ni Manang Max? Iso gaya madidan simurot iti talon? Saan ani Max ti imay imutang? Ni Fe. Kwartadan adwa day jay Naglukon dagijay akakabsat mo? Inyutang da ka, adi mo ammo? Imbis amay nayon ko maiti ururnungak. Awanin. Pagbayad kun kada kayo, anti. Isugay masana si Murot Damanang ijay talon. Napandamat gami imutang kini Auntie Mercy iti kwarta. Anya, napanda imutang kunam. Asino tinangibagakan ka? Imbaga kanyak ni Auntie Mercy, iti nagsabat kami. Ay, saanan ang nasaya at daytang inaramid da? Saan ko ang mapalabas daytoy? Anya itati aramida am lakay. Saan taidan nga ikan iti kwartada no saan dang agtrabaho? Naglalaingan dan ngay. Nagsadot da. Sayang ti panagadalda no sumardeng dalakay. No saan da maikan iti leksyon? Saan dang agnakam? Imbag ta simmangpat kayo atwa. Awan ti agsamar ita. Masapul nga agtrabaho kayo tapno bayadan yo ti inutang yo kan ni Mercy. Sayang no saan ang agsamar, tatang. Ni Max no kayat na ti sumardang. Apay kumasyak nga iti sumardang. Ni Manang Fe tababae matlang. Asino tinapan imutang kan ni Mercy iti kwarta? Siyak ngam imbaga ni Max, tatang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Tata Jose Damax kan pay amapan agburas iti lubyas kan utong.
Tapno maaddaan da iti kwarta apang allowance da. Sumkad man tirik na dagiti dua, ngem kapilitan anapanda. Iti kaadda da iti talon, inarapaap da ti agabrod, tapno sandan nga agtrabaho iti talon. Tapno makaliklik da iti trabaho, napanimutang nefe iti kwarta, sa dapin manaw ang nagpakabisera. Nasuron nga rod ti amada, idi naamuan na ti inaramid dagiti dua. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay kumangay asyak ti sumardang itaasamar. Ni Manang Fea. Asino tinapan imutang iti kwarta ken ni Marcy? Siyak imbaga ni Maxine, tatang. Basta itaasamar, awan ti agenrol. Agtrabaho kayo adwa. Da kayo umatla ang timang bayad iti inutang yo. Marwam kayon. Tatang, sayang ano saan kami ang makapagsamar. Adda ka di kwartam apagenrol mo. Dayta ti pangeddang ko. Awan ti agsamar, tapno amuyo matiriga ti agtrabaho iti talon. Danga kasan, daytakit ang garado kas kadag mula kadag sibog. Ay, tsaski. Basang, saan kayo kadi anagenrol itaasamar? Saan, nana? Ay, sayang, tamaitantan ti panagturpos mi. Apay namin adi kayo nagenrol. Dagiti anak ko kat agsamar da. Jakman amo kadananang kun tatang. Di da kamot pinagsamar. Anya ka di ti makagapo. Apay adi da kayo pinagsamar. Tumulong kami kano iti trabaho, nana. Kasano, kat di kayo mat namin tumultulong. Dagiti anak ko, kadaawan klase yo, agawid da nga umay tumulong. Lakwandakman pa iti sabon, nana. Aglabaak ngamin. Sika ka di talaga ti aglaba, wenno ni nanang mo. Apay anadamag yun, nana. Adda ngamin damag ko asadot ka kano. Uray ni Max akabsat mo. No kasta, agpaiso ti damag ko asaan kayo anagenrol. Nakaamuan nyo matanti. Nagpartak ka ti damagan. Ay, asino pa ingay, no diti broadcaster dito lugar tayo. Ni ka din na si Mang ti kayat yung asawan, anti. Ay, awanen sa balay. Ay, masuron ti amayo. Tay niyo tangyo ti kapsat yo adinamot gayam ammo. Kasampulan mi mat ngamin, anti. Adamat di tati mabalin nyo apang remedyoan. Hanggang sadot kayo lang amin. Anti, mabalin ka di abayadan min tulaangan inton addan trabaho mi. Kaano ngay? Kasapulak mat ti kwarta. Ala na, anti. Kaya't mi ngaminin ti agturpos adagos. Tapno makatrabaho kamin. Alaman laengan. Ngam ikariyo nga agturpos kayo, ha? Nakisarita akin ni Auntie Marcy, tatang. Imanugot mo't abayadan mi inton makatrabaho kami di utang mi. Kat, anya ita? Mabalin mi pa iti ang ginrungol, tang. Itikas na, nadardaras kami ang makaturpos. Iti may sa kondisyon. Anya da ita kondisyon, tatang. No awan klase yo, agawid kayo, tatumulong kayo iti trabaho iti talon. Untang, umay kami tumulong iti trabaho iti talon. No nagawid dagiti anak ni Simang, agawid kayo mat. Awan ti adu apang baryo, tapno laang saan kayo nga umay tumulong. Nalawag. Undatang, basta saan kami asumardang iti panagadal mi. No makitak dagiti anak ni Simang asumangpet, ngam awan kayo, sumardang kayon nga gadal. Kapilitan nga agawid ta, mapantumulong no awan klase ta. Nyapay ngay, imbaga ngamin ni nga na Simang, apasaray tumulong dagiti anak na no awan klase. Ay, naamuan dalakat nga rod nga agpampambartalaang no kasi nga awan klase ta. Asano, marites ngamin dagi abakot. Idanon na amin adirumbang nga idanon. Nga magpaisutay ko nada. Asom ngaw ti anyaman apalimod. Nga rod, inlimod ta ti kinasadot ta tumulong. Ngam naamuan dalat tamot. Saan abali ah? Tanulakot makaturpos ta.
Pulos sadya kayaton ti agtalon. Uray siyak matang. Pulos ajak kayat tagtalon. Uray, tadandanitan agturpos. Imbag lakit din ta saan ang nagkuleyo ni Greg. Dakkel ti maitulong na kadata, babaan iti panagtalon na. Ha, napagadal na ta. Barok, damag ko adakkel man gaya man tinaglakwam iti inapit mo nga iri. At damat basit, anti. Aramaten dagiti dua kakabsat ko ti daduma, tap nagturpos dan iti kolehyo. Plano da adwa ti mapan iti abroad. Si kalaangan ti agbati nga agtalon dito isanay kuhayo. Wen nga rod, anti. No kuma, tanalaingak met. Mabalin ang nakaadalak kumamet. Angam, saan mo't ngamin, anti? Saan kan ngagliday? Tadamot dumuras aman nalon. Basta nagagat. Wen metkit di anti. Siguro, nawadwadan ti urnong mo ije bangko. Damat, anti. Saan mo nga ibagbaga nga adda urnong mo? Amangan no utangan damanen. Dakkel to lakit iti kasapulan da no agabrod da, anti. Bay makaamu damot amangi remedyo iti pagabrod da. Kasanon ngay, no di da isubli, wenno bayadan kan ka. Imbag ta nasabat ka bayaw. Saan ako na mapanidya balayaw? Anya ko matigagaram ipag. Umay kayo kumaagluto ijay balay intun umay alunes. Agturpos jay kakaanakan yaw katadama basit pagsasangwan tayaw. Da kayo kumatimang kita kadagiti umay tumulong nga agluto bayaw. Agidan nga agpaiso jay agkabsat. Talima atawan ti kurso jay maysa. Idinto ta upat atawan mat jay maysa. Malpas metlaangan ti sakit ti bulsa bayaw. Dakkel a sakripisyo ti aggidan nga agpakolehyo. Imbag tanagagat kan napigsa ni Greg ijay talon ipag. Amagan no saan mi nabalinan kanila kay ikaw no da kamila ang tinagtrabaho para kadagiti dua bayaw. Dakkel nga agpaiso tinaitulong ni Greg kadagiti kakabsat na. Makaginaawa kayo nga agpaiso ipag. Ay agpaiso day tabayaw. Mabalin min ti agtugaw nga aginan na. Taawanan pagdandanagan na pagadalan. Aggraduar gaya man da Fekan Max. Mapantakan wintun Lunes ije balayda. Takitain ta dagiti tumulong agluto. Sige. Ay, malpas metlangan ti paggasgastusan ni Kabagis. Ay makaginawa dametan. Deta nga rutimbaga kiniipag. Maragsakan jay tawa ng ipadamag nga agpaturpusan. Tilaangan aramaten da nga agabrod ti problemaen da. Saan ka diyan na ibaga ni Greg nga dadakil nga urnong na itibangko? Ay na, imbagaken kwa na adi na ibagbaga nga adda urnong na. Taamangan no utangan damanen. Di uray utangan da, basta bayadan da lakit di. Ay na, ammo konti ugali dagi jay adwa. Nalakadala ang alamlamyungan jay kabsat da. Sa bagay, adalukloko dagi jay adwa. No saan ko nga imbaga nga agibang ko iti kwarta na. Ay, awan ko mati urnong na ita. Itata nakaturpos kayo nga agkabsat. Anya ka di plano yo. Dagi jay anak ko, mapanda ka no og trabaho ijay Manila. Ada ka di am-am da asigot nga taga Manila, nana? Ayun adu ti kabagyak ijay. Ay, kasta ka di, nana. Da kami. Agbiro kami pa iti pagtrabahuan mi. Di ba bakante kayo pa'y nga rod? Kapilitan, anana. Ag-apply kami pa'y ngamin. Kasta ka di. Ay, imbaglakit din ta da kabagyak nga da trabaho na iji Manila. Awan mat ngamin kabagyan mi iji Manila, nana. Nagswerte dagiti anak ko. Taada-adagos trabaho da. Apaman nakaturpos da. Apay anak kami suot ka simbang pat. Ay, masuro na kanibakit si Mang. Iparamag na nga ada trabaho dagiti anak na iji Manila. Maragsakan la siguro mat amang ibaga nga dan trabaho ti anak na akaturturpos. Pasikat kit di
Ay, malpas lang dagiti papeles mi nga ipagpagnami. Makadanan kami to ija Israel. Saan laong a Manila? Agawaan nyo nga i-follow up atap no mabiet. O nanang, mapanak manin inton bigat. Dakkelakit diti kasapulan niyo no agiddan kayo amapan. Mangisalda tayon a iti talon. Tasakaan minto kan ni Max, nanang. Payapurada mati ipapantayo ija Israel, manang fay. Wanya rod, manutayo mat nga kukuyog. Tamay sala ang hotel ti pagtrabahuan tayo. Imbag lakit din Kamay-may sa ti pagtrabahuan tayo ngagkukuyog. Nagasat tayo. Tay di pagadalan tayo ti imayan di amamo ti professor tayo a recruiter. Uy nga rod, magagaranak pa yun ang makadanon iji Israel. Santan ngagtalon pay. Hotel, wano restaurant ti pakay distinuan ta. Dayta pa nagtalon ti Jakpulos kayat at trabaho. Payapurada ka no ti ipapandag iti dua ija Israel. Kasapulan dati kwarta tapno makapanda, lakay. Sige. Tainak nga rod mang biro iti mangsalda iti daduma atalon. Sayang mat tinaytad ka nakwada nga oportunidad no di da pay lagamatan. Manmanuday jayan. Nalakadala ang asakaan ti talon. No ipawit da adagos ti pangsaka. Tapno saan ang marimata ti talon. Nasken asakaan da adagos, ta sayang ti daga. Lakit di Iso ti unaan da bayadan, no agsweldodan, ije paparanda. Sayang di nalawa talon. Iso tinagap-apitan tayo iti pinagadalyo. Ita, maisalda. Tapno aramaten nyo iti panagabrodyo. Di ka madanagan kabagis. Inton agtrabaho kami ni Joy. Dayta ti unaan mi. Agipawit kami to iti pangsakayo. Bumasitan at ipagmulaak. Sana bale, taipawitan da kanto iti kwartayo. Namnamaan mi day ta amanang. Sayang ti daga, no saan tayo amasaka. Danag mon aya kabagis. Amangan no inton adda kayo ni di abroad kat makalipat kayon. Aday yung amapasamak dayta. Agsublikan ka, titalon. Naggapan nyo ka di malamanan. Napanmiman intulod da fe ka ni Maxine iji airport. Anya? Airport ko namsamat. Mapanda ka di agpasyar iji Boracay, wano iji El Nido. Saan da mapan agpasyar? Mapanda ka no agtrabaho iji Israel. Israel? Pudno ka di tinangag ko? Isuda adwa? Wan ading ko. Barang no nasayati matumpungan da trabaho da. Taaduda mata nagkukuyog. Aduda ko nam? Anyang iti trabaho da ijay? Crew ka no iti restaurant ken hotel akay bangbangon iti Israel. Isu nga aduda nga agkakadwa. Kastagayam. Ay, anya ka di tigatangam, manang. Apay nga tanga ado ti nakasurat a house and lot for sale. Iti asidag ti hotel a pagtrap-trabahuan tayo. Soldado sa kanumot ti sigod anagyan dito. Ngam na idistino da iti sabali a lugar. Iso nga ilako da dagita a house and lot? Nalabit kastamot ti damag ko. No medyo agbayag tayo ditoy, kat saan amagatang dagita? O, di mabalinta ti gumatang. Kastamot ti ko na dagiti kakadwata. Nulakat mabalinti installment, mangalada kanumot. Kuna di nakasaok ang nabayag ditoy, nalaklaka ka no dagita, ngam ti daduma alako iti medyo adayo. Sige, iurnungan ta ti house and lot. Sayang no adda makauna. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center,
iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpakpakaasi ni Max kan ni Nana Mercy, abayadan nan tulaan ti utang da, intun makapagtrabaho da, kat pinatyan mat ni Nana Mercy. Idi nagturpos dagiti dua, napagasatan da amapan ija Israel, tapno agtrabaho. Gapoy ti dayta, insalda nga rod ti amada ti talon da, tapno adda aramatan da. Nagkarimot dagiti dua, nga gipawit da adagos iti kwarta apang saka, iti talon ana isalda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas ana pauluan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kastamad ti ko na dagiti kakadwata, nulakit mabalin ti installment, mangalada kanumag. Kung na di nakasaok, anabayag dito'y, nalaklaka kano dagita, ngam ti daduma alako iti medyo adayo. Irnungan ta ti house and lot, sayang no addama ko na. Nasauna pa'y, anakapasyar kano pa'y dagiti dadakkel na dito'y. Di kano magginatang na a house and lot, ti simmang bayan dagiti dadakkel na. Inton agbayang tamat dito'y, mabalin tamat apagpasyaran dananang kantatang dito'y. Una, no kayat dati umay dito'y. Patyamot amayat da. Dakkel agastos ti umay agpasyar dito'y. Sayang lang ti kwarta. Apay ngay, di mo tan agpawit damanang iti pangsakatayo iti talon, tatang. Urayan tayo nga umawag da, ta ipalagip tayo. Nasken ka di pa'y nga ipalagip da ita kadakwada? Amangan numabamban damat ijay, iswadi da pa'y masango ti umawag. Narigrigat ti trabaho iti talon, ngam ti trabaho da. Ta hotel ken restaurant mat ti ayan ti trabaho da. Hey, anya nga tangay ti rason. Nuapay adida ang gipawit. No saan laga po iti naisalda at talon? Uray saan da ko man ngagpawit? Nulakat malpas ang masaka ti talon. Adda kadakwada no agipawit naman wano saan. Tinapatag, masaka ti talon. Wantatang, nagkarida ngagpawit da iti pangsaka. Saan sapay mata nagpawit dagiti kakabsat ni Greg iti pangsakada iti talon da? Damagak tuman kan ni kabagis no agkita kami. Kasano no madanon ti taning ti panangisaldada iti talon da? Day tati parikot. Saan ngamin akayat ni Greg amapukaw ti talon da? Husto tay ko nang bakit. Adalukloko dagiti adwa. Ay, win nga rod. Husto ti imbagak ka ni Greg amasapol nga agidulin iti kwartana. Isunsamot ti mapasubo amang saka iti talon da. Tadandanin ti taning na. Sige, taibagak ka ni Greg. Taiso ti mang kontak kadakwada. Babaan iti Facebook. Ket no saan kanon nga active ti account da iti Facebook? Anya? No kasta ti naramid da. Kaawatan alikliklikan dati pagrebengan da. Magatang tantimay sa alako a house and lot. Adanda kalabalay ta dito eh. Ay, ungayam, kasanungay di insaldada atalon. Amangan no makapuntot ni tatang. Sayang mat nga min no adda makauna amang gatang iti house in lot. Adodang agtarigagay. Iso nga inunata ginatang. Anya ngay, i-activate tan at Facebook account na. Sigurado akong takon data. Lakit dia, ibagata anak kagatang ta dito itidakkel a balay. Maawatan damat siguro no apay nga inununata ti balay. Una manang, balay ko naman. Bukod ta anam ay ti pinanunot ta. Saan kat ati talon ang nagrigat at trabahon? Hello? Asino da itoy? Naimbagtan na kontak kayon. Apay adi kay man la umawag. Nasa kayo ka din ti talon? Di mawat kami iti pawayway. Maglakit din tawan tinapirma na taning na. Gayem ngamin ni tatang tinangsalda. Kasta ka di? Kwa ngamin, ada ginatang mikan ni Max alote kan balay ditoy. Anya? Gimatang kayo dita? Agyan kayo ka din ditang agnanayon manang? Dito'y ti ayan ti trabaho mi.
Mabalin mi ti agri-contract ditoy. Sige, tay baga kadananang kantatang da ito'y. Maragsakan dalakit din no maamuan da, anakagatang kami ti house and lot ditoy. Nakontak kong damanang tatang. Inggagara da tayo nga in black. Tas sabali gayam tinyur urnungan da. Anya ti kayat mo asawan asabali ti inyornungan da. Gimatang da kano iti balay ken lote iti Israel, tatang. Anya. Apay, ijay dan nga agnaed. Ay, kalukwan ti aramid da. Isu aditay ida makontak, taing gagara da. Kasano nga itan ti talon, tatang? Ay, awagam ida, tasyak ti makisarita kadakwada. Wan, tatang. Ngam inton malam kano, da sumrekdan iti trabaho da. Ay, sinalbag da giti adwa. Ay, jay lapag sahiatan da ti pampanunutan da. Kasano ngayon tinaisal da atalawn? Damdamagan nakit din no nasakata yung titalon. Imbaga kasaan? Imbaga nakisarita kayo itigayim yung anang salda. Ay, amukla kumakas ta ti aramidan da. Jakla kuman insalda ti talawn. Di pa'y kanumat gayam na sa kadamanang Marta ti talon da. Ay, bukod dan a problema dayta. Ay, saan tayo na makibiyang? Sa anak mo't ang makibibiyang, nasa uklaang mo't. Inton kwan, isumanan ti ulit-ulitam nga ibaga ka dagiti umay gumatang dito istor mo. Mas daawak laang mo't Ta medyo nabayag mo't tan dagiti agkabsat iti abroad. Di da pa'y nasakati insaldada. Saan da dumaw dawat iti kwarta kadagiti anak da? Ngam tinanakam nga anak, oray saan adumawat dagiti naganak, mangted da, tana isaldakat nga rod ti talon, gapu kadakwada. Saan ka day, manang? Saan nga rod nga agpapada ti anak si Mang? Nangruna no adan pamilya dagiti anak. Saan na rumbang adawatan ida? Awan pa'y mo't pamilya da fekon, Max? At dalat tamat tao aman nakibiyang itibiyag ti akimbiyag. Sana maliklikan day ta. Hanggang masino ka di tidakdakamatan. Ay, asino pa ingay. Jay berber nga sanda iti announcer. Bagay na launa iti birngas na nga announcer. Isu nga rod abinir nga sanda iti announcer, gapu iti kasjay akababalin na. Ay, salawasaw ngamin. Anya ka di man ang tibibiyangan na ako nam. Ay na, apay kano asaan pa'y anas sa kadamarta ti daga nga insaldada. Kat medyo nabayag kano matan da feken Max ija abroad. Ado matan ti mas daaw. Duada nga da ija abroad. Nga mapay adida pa'y lana sa katitalon da. No sabali lang tinangsalda, ang mga no inikanda ititaning na. Ay nasingpet ngamin tinangsalda. Iso siguro nga iso tinangisaldaan ni Jose. Tamo na ti kababalin, jay gayem na. Anyat orasan. Dinamag mo man itayan ti oras. Ita, damagam manan. Anya ka di ti padpadaanam. Ti irurwar nga rod damax kan pa iti trabaho da. Irurwar? Anya ti kayat mo asawan? Ay, saan ko gaya man naibagakan ka? Naawagan ni Greg da pa Awagak ko mamanen, ngam ko na ni Greg asimrakdan iti trabaho. Urayak ti irurwar da, tawagak ida. Apay ka na adida imawawag. Sabali ti insaganaan da. Gimatang da kanu ija iti lote kan balay. Saan kat atin ay salda ti inununada. Anya? Tapay agim matang da ijay iti balay kandaga. Day tangarod ti pakasurunak. Sabali ti inununada. Ay, una yun dagijeng anak mo. Hello. Imbag ta naawagan kayo. Hello, tatang. Kaasitiya po. Nasalun at kami pa'y. Nasalun at ti Baguio. Ngam saan alimpyo ti utakyo. Apay asaan kayong imawawag, ha? Kwa ngamin, tatang. Pasensyan. Agiin no na ngamin ti gumatang itinalaka a house and lot for sale. Ison ti ino namin.
Tamangan no maibusan kami. Kahit saan nyo man la pinanunot, noan niya ti mapasamak iti naisalda adaga. Agpawit kaming tunguin ton agsweldo kaming tatang. Agipawit kayo iti pangsaka iti talon. Kat uray saan kayo nga agaw-awid ditoy, nuday tati kayat yaw. Anya ti kuna ni tatang, iti nagsao kayo iti cellphone. Makapuntot. Agpawit ta kano iti pangsakada iti talon. Uray saan ta kanon nga agaw-awid ijay. Anya kumapay nga iti pagawidan tayo jay. Jakmat la kayat yagtalon. Imbaga kinitatang nga agpawit ta inton katapusan. Tapno masakadan ti talon. Makapawitan taadamot tin nagatang taabalay. Una, agri-kontraktan. Tapno uray santan nga agaw-awid ijay. Nagrigat tibiyag ijay away. Adda pa yan boyfriend ko at taga dito'y Dito'y kami nga agnaod no kas pangarigan tagasawa kami. Uray siyak mo ta. Dito'y kami nga agnaod no addan tumatan asawa. Itata nagpawit matlaangan dagiti dua. Ingkan sa kaan ti talon iti gayamaw. Huwag bagay. Himbaglakit din, taiso tinang isalda ak iti daga. No sabali lang tinang salda, amangan no di da impalubos anay tantan ti panang sakatayaw. Huwag nga raw. Ita lumawa manan ti ubraan tayaw. Sapay adda ka no ar-arman ni Greg. Anya nga raw ngay. Karbangan namat da ita. Baron di anak ta. Bareng no makatumpong itipada na anagagat nga agtrabaho akas matlaken kwa na. Barok, adamot gaya mon kaayan-ayat mo. Winanti, inton maapit ko timulak ita, ang mga nagkalaysa kamin. Umdas mo't siguro ti urnong mo. Nabayagan di pa nang rugim anagurnong. Sobra pa'y siguro, auntie. Kaya't agyaman ako na kada kayo. Nusan nyo siguro nga imbaga nga agurnong at mabalin nga awan urnong ko ita. Naimbaglaangan tadimngag ka. Ang rumbang kumamot nga ipawitan da ka dagiti kakabsat mo. Tasi ka ti ad-addaan ang paadal idi kadakwada. Saan ko idan anam na main, auntie? Saan na bale? Nalpas matan. Naibaga ni Greg, maapit na dagiti mula da, agkalaysadan iti kayan ayat na. At damot gayam ornong ni Greg. Mas daawak nga ron, idi nakitak ti libreta na. Dakkalmat gayam. Uray saan anasirib ije pagadalan. Nalaing mat iti praktikal abanag. Agasam ngay, tay di pa'y gayam arinugyan na tinagibangkaw. No kurang iditi itid na paglakwan na. Saan ko latan adamdamagan, tay sukat nga ron ti adadong agtrab-trabaho. Iduldulin na matgayam iti bangko. Iti dayjay akaunday na anagibang bangko. Adoon ti urnong na, nga uray manalon laeng. Saan mo alalaengan ti manalon lakay? Tanuawan ti manalon. Saan amakan dagiti babaknang ti kwartada? Kasano na ito yan? Ado ka no ti agraira a rebelde dito Israel. Amangan no adda ka no gubat a mapasamak iti daduma apasat ti Israel. Delikado day ta agubat. Sapay dito'y gayam nagatang tayo tinagyanan dagiti soldados kano. Sakbay a nagatang tayo. Imalis da ka no, iso nga inlako da iti nababa a presyo. Kasano ngay, no ipagarup da a soldados pa ilang tadda dito'y. Agridan tayo kano. Nauyong kano dagiti rebelde, numastrak dati balay dagiti sibilyan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Manalon. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idiaddan da Max Canfeja Israel, gimatang da ijay iti house and lot. Madanagan mo't da Greg, tasaan da amakontak, dagiti kakabsat na. Tasaan da payin nga agipawit iti pangsaka, iti naisal da atalon da. Iti panagsarita da tata Jose ken Max iti cellphone, nakapungtot tilakay. Nagpawit nga rod dagiti agkabsat iti kwarta, apangsaka iti talon da. Iti matayan da fe ken Max, adda mapaspasamak arin nupak, dagiti soldados ken rebelde. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imalis da kano, iso nga inlako da iti nababa a presyo. Kasano, ni ipagarup da soldados pa ilang tada dito'y. Agridam tayo kano, nauyong kano dagiti rebelde, numastrak da ti balay dagiti sibilyan. Kasta ka nung marod. Oh, sapay awan ka no ti santuan da. Oray bakit, lakay, lalaki, wano babae no kaya't dasaktan, saktan dalata. Kasano tayo pa yun agang ganaot dito eh? Sapay imbaga ti manager ti hotel. Ano ka no delikado ti sitwasyon. Mangrekap pa ilaan ti hotel kan restaurant. Kasano tayo pa yan? Adayo ka di iti ayan dagiti kakaanakam ti pakapaspasamakan ti gubat iji Israel? Ha? Nehe, saan ko nga mo? Ay, damagak madgayam ka ni kabagis. No sa dino abanda ti ayan, dagiti anak na. Ay na, delikado da fe kan Max, no ijay gubatan ti ayan da. Saan lang gayam aditi Pilipinas ti ayan, dagiti rebelde. Uray gayam iti sabali apagilyan. No agdengdengag iti damdamag iti radyo, wano agbuybuya iti TV ni kabagis mo, amo na siguro ti mapaspasama kay Israel. Ala, lakwan nakpay man nga ron iti gatgatangak si Mang. Tama pa anak man iti balayda, tagdamagak man. Engka kadi ipadamag tinadamag mo kanyak, manak? Ay, amok no amudan ti damag, wano saan pay? No managdengag, wano managbuya da iti damdamag, amudan, malaksid no saan? Itaban pa'y kabagis, naisarong kamat dito'y balay. Ay, dyan nga min damdamag iti TV, iti kalman. Nagbuya kayo kadi? Nala daw kami matanang ilukat iti TV. Anya ka diti may papan iti damdamag. Maipapan nga ron iti mapaspasamak agubat ijay Israel. Diyos ko, amin ka di apasit ti Israel kabagis. Ijay kanumat gasa. Ijay ti ayad dagiti kakaanakam kabagis. Imbag ano saan da may raman. Dayta nga ron mat ti pagdandanagak. Ay, kasanuda nga taitan. Diyos ko, amang ano maipit da iti gubat kabagis. Ala, agkararag tayo. Dayta ti mabalin tayo ama itulong kadakwada. Agyan tayo pa'y kano dito'y basement ti hotel. Awan kano ti magna kadag iti kalsada. Adu kano ti rebelde iti ruwar. Adamit kanal buong itay bigbigan. Ijay kanumot ayan ti babalay tayo dayjay. Iso a pinaritan na tayo amapan ijay. Ang mga no adda ijay dagiti armado a rebelde. Umunagda kanulatan iti babalay. Oh, sapay imbatik ijay ti kwartak. Ti urnong ko. Uray siyak. Adamin ijay. Saan ko nga itugtugot ti kwarta? Nagmalas matan ti kastoy. Saan tayo pa'y ngag-duty? Tawan mat umay a turista. Gapo iti day ti arin nupak. Ay, wan nga rod. Kasano itan? Tida pa'y lakat agawid dagi jay. Tida ka di mabutang iti bomba kas kadabala. Saan anala ka nanang? Adu pa'y ti proseso dagita. Naipadamag, ngaddan to ipaay ti gobyerno, a repatriation kadagiti kayat nanti agawid. Agparipatrate da kuman, makapadanag mo. Di kay madanagan nanang. Amangan pa inuan niya ti mapasama kada kayo. Amuda ti aramiden da ijay.
Anya dyan na ipadamag nga inparikap da kano ti border. Awan kano ti makarwar kan makaunag. Pati kano pa'y makan kat maibusantan. At damat siguro pangalahan da iti kaninda kan inuman da ijay. Ay, jak makaid na. Awagaman, barang makontak mo ida. Pinadas ko nanang, ngamjak mat ida makontak. Amang ano awan pagludan da ijay. Gaputag gugubat da lakit nga rod ijay. Barok, rinugyan mat gaya man nga impatakder ti balayo. Wananti, narukop nga minan ti sigod a balay mi. Pagbalayan minto iti agbalin to nga asawak. Ay na, nagasat ti agbalin nga asawam. Tandan ton balayo adagos, Barok. No agawit to dagiti kakabsat ko, iti danto sigod a balay mi ngagyan. Ay katuan balay mo nga ro dayto tasikatin ang ipaaramid. Adutin nalak at trabahador, tapno mabibit a malpas. Inton malpas dayto'y balay ko, at kalay sa kami iti kayan ayat ko. Day tamot ti imbaga ni uncle mo. May sangamin nga inalam at trabahador. Aywan gayam, naawagam ka din dagiti kakabsat mo ije Israel. Ay, jak ida makunta kanti. Ammo damot siguro ti aramiden da, tanakaadal damot. Ammo damot siguro ti kamangan da ijay, tapno makaawid da ditoy. Awanan, binomba ti kabusor ti Israel dagiti babalay a ginatang tayo kadagiti kakadwata. Di mapo ka nun. Pati kwartak ijay. Awanan, nairaman adim mapo. Oray siya ka. Awan mama ay tinagbambandugan ta, tadim mapon. Anya pa ita ti kwartata. No agbayag da ito'y arinopak. Kasanutan dito'y. Agawid ta ka di apaoy-paoy ije Pilipinas. Kapilitan na mapantayo iti border. Taijay ka no ti papanandag iti kayat na ti agawid. Agkukuyog tayo met lang ang kadagiti kakadwata nga imay dito Israel. Anya pa ngay no di kasta. Awan pa yan paggatangan iti makan. Naibos ti lako kadagiti pagtagilakwan. Oh, kapilitan asirutan ti barikas. Tawan meten kwarta paggatang iti makan. Saan tayo umat ang makatrabaho? Malmalpasan ti balay mo. Ngam, awan pa'y matpakadamagan tayo no kasanom dagiti kakabsat mo. Naipadamag mat iti TV, amang rugi ka nun nga agrepatriate da kadagiti Pilipino ijay, tatang. Ay, sapay ko mga road ta makasangpat dan. Ay una yan tigasgasat dan ijay. Sapay agsasaruno ka nun ti panagbomba ijay Israel. Ay, kasano nga tandang iti kakabsat mo ijay. Ala, bayan nyo. Takuntakak manen ida, tatang. Ay, saan mo asardayan ida kontakan anak? Barang masungbatan da. Uno agreply daman laeng. Malmalpasan ti balay mo, Barok. Finishing laangan. Ay, talaga adakkel. Kasla balay matlang tinagabroad. Saan matanti? Balay lang ti may sa aman nalon? Anya aman nalon laeng nga ibagbagam. Nadalos day ta at trabaho. Ngam ano timang tagtagibas iti man nalon nanti? Ay, di da nga minammo aman nalon timang bibiyag kadagiti amin a tao. Amin akanan ti tao, kat nagtaod iti mula dagiti man nalon. Unmet anti. Uray ti tinapay kat nagtaod iti mula ti manalon. Talaga met. Dagiti lang ikan lamos ti saan a nagtaod iti talon. Ta nagtaod dakat nga rod iti baybay wenno karayan. Dagiti karningay anti. No nagtaod iti farm, farmers metlaeng tinangas asikaso kadagita. Nalpasan ti balay ni Greg. Adu kami nga min na nagtrabaho. Iso adaras nalpas. Wen nga rod. Iso nga imbagakken ko na, akasla balay metla ang tinagabrod ti balay na. Ayun nabayag nga min nagurnong ni Greg. Kasla imposible ang makabalay iti kasjay kadakal. Ay, kita man nga agpaiso ti biyag.
Nulakat ammom ti agimped. Makabalay kamet no kayat mo. Ay wan, kasano gayam dagiti kakabsat na. Karaman da kaday kadagiti umuna a mapaawed. Ay, day tati saan tayo nga ammo. Awan met ngamin ti mabalin tayo apang kontakan kadakwada. Sapay kuma, tawan ti dakes a napasamak da. Ay, sapay la kumaa. Ay, kanayon a maikulang ni kabagis. Gapo kadagiti anak na nga adda ija abroad. Nipod na bomba dagiti dadto maapastak dito. Awanin ti kuryente. Saan tayo ang makacharge iti cellphone? Kas tayo lang marabutit nga aglamlamang. Uray ko man addan ba sa mga lakada tayo? Tapno makapantayon ni airport. Ay, mabigot tayon dito. No awan ti tulong dagiti mayat at tumulong amang ted iti kanan tayo. Jakamun. Isungarod nga inutak akanan ti tinapay. Kandilata nga itudda. Jak pa'y mabmabsog ka dagiti tinapay lang. Imbagla pa mo pwede ti bisin Uray ko manong pati danong. Kurang matirasyon. Pagyamanan tayo latta. Gaputa at darasyon nga itidda. Naawan nga kasano tayon? Kurang mangarod. Mabisinak unay. Kaya't ko kumamatin na po. Nalpasan ti balay ni Greg. Tay paayos na nga bayaw. Ay ket, intun pa blessing. Umay kayo unto amin na nagtrabaho. Ay saan nyo abay bayagan at ipablessing bayaw? Unaam ka no, tapno saan asumrek dagiti di katatawan ako nada. Ay, uray at dagita aparso asumsumngat. No nasaya at dalakit day. Tay kumamangted iti swerte. Agam magpaiso nga ta, mati di katatawan ako nada bayaw. Diyak man amaw. Pagsasaon sa laang matdayta. Siguro. Awan pa'y mo't nakakita iti di katatawan ako nada. Apay nga tamat, ngay bagada nga dadagita aparswa. Win nga raud, kat saan mo't nga raud ida makita? Impawitan da ka kadi iti dakkel agat at dagiti kakabsat mo, Greg? Apay anadamag yu day tanana. Wan ta nakapaaramid ka mo't iti dakkel abalay. Bukod ko nga urnong, nana. Bukod nga urnong? Nangalaam ngay, katawan mo't sa bali at trabahong. Ti panagtaltalon ko, Saan ka di napagadal ko dagiti kakabsat ko? Baba ni ti panagtalon ko, nana? Sa bagay, nalawa ti talon nyo. Nagagat ka. Saan nga imposible ang makaapit ka itinawadwad? Iso nga ore man nalo naklaeng. Sa anak nga inutil. Ammum dayta. Tadimakkel tayo dito'y away. Babaan iti kinaman nalon. Mailukat ka no ti border inton bigat. Masapul nga agawaan tayo ti mapanijay. Magmagna tayo, tawan lugan. Sumabat ka no tibas a pagluganan tayo. Kasanun, wada makakita kada tayo a rebelde. Awan pagpilyan tayo. Matay tayo mo lang dito'y itibising. Unay katikas to yun. Nagriga tibiyag dito'y sa bali a pagilyan. Sapay kumaa, ta makasubli tayo ije pagilyan tayo. Makasubli tayo kumaa si bibiyag. Sana akas may sa abangkay. Inton sumipngat. Rugyan tayo ti magna. Asidag ka no lang mat. Wen imbag iti rabii. Tamabalin tayong aglamang itiigit ti kalsada. No makakita tayo iti armado at tao. Mangan ken uminom tayo, kakabsat. Makita tayo ti baligi ti may saaman nalon. Ni Uncle Matt, di na kumamat patiray ukan Mangan tayo lang. Ay, saan ka apat patiray ukan baraw? Agpay sumay timbagak. Agyaman nak, tama apresyaryo tinaaramidak, Uncle. Rumbeng laang. May saka apagwada naman nalon. Agpapaadal ka iti dua kakabsat mo. Ngam insamiram tinagurnong. Ita, nakabalay ka iti dakkel nga wampay asawam. Addan to asawak, Uncle. Agkalay sa kami ni ti mabiit. Kita manlata ti ado ti urnong na.
Ay na, iti asidag tayo dahi dya akan albong. Kasanungay no dito'y batog tayo tinagdiswan ti misail. Kasano tayo ang makapaniti border? San tayon samot tan amakawid manang? Oh, matayak iti nervyos dito'y. Wan nga rod, agsasaro no ti sirena ti alarma, nga da sumungad a misail. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay itaalawas ang napauluan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetay itaalawas ang napauluan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay! Iti asidag tayo dahi dya akan albong. Kasanon no dito'y batog tayo tinagdiswan ti misail. Kasano tayo ang makapan iti border? Saan tayon samot tan amakawid? Matayak iti nervyos dito'y. Wan nga rod, agsasaro no ti sirena ti alarma, nga da sumungad a misail. Diyak pa yan makaturturog. Oh, mabisbisinak lang arudon. Astoy pa'y akanayonak amabutbutang. Pakirdam ti pakinagam mo. Kasano ka makapag naamapan iti border no kastalaang. Madanon pa'y nga taday tangay papantayo iti border. Kaslamat kumarkaro. Takanayon pa yan ti panagdisto ti misail. Naipadamag iti TV, alo katanda ka no ti border iti Israel. Barang no pati damanang kat makapandan ijay. Ay na, sapay ko mata makapandamot na po. Sapay agkurkurang kano timakan ijay. Saan akanayon nga damagatang? Saan kayo unay ngagdandanag? Tama nga no agsakit kayo mat nanang. Saan ko amaliklikan ti agdanag, anak? Kakabsat mo ti aday ti paggad. Makatulong ti panagkararag, ngam ti panagdandanag nanang. Kanayo nakmat nga agkarkararag. Alay, barang no makapandan ijay border. Adda ka no bas amang ilugan kadakwada ijay. Ay, di dala ko manapnapanan ijay. Uray timulong da ko man na nagtalon. Kasano? Kat di damot nga rod kaya ti agtalon nanang. Awito mo na itabasit at tinapay mo, tamapan tayon iti border. Adda ka no bas ijay. Awanan, kinang ko amin nun. Kurang pa'y nga ron. Oh, naggatal pa yun tibagbagik tayak makadigos. Awan mo't nga Mindanong tawan kuryente. Bay ampay tadigos. Tibiyag mo kidit isalakan mo. Agdigos tanto no makasangpet tayo di Pilipinas. Pumanaw tayo dito Israel akakabkabkab. Dayta ti isang pet tayo di Pinas. Ay, sumangpet talakid da si bibiyag. Mayatan. Tidakos. Kat no bang kay ta sumangpet? Intayo nga ruda na. Sapay ko tawan masalamaan tayo a bomba. Wano rebelde iti pagnaan tayo. Intayo ko ngam ni. Saan nga agpada day ta rubber shoes mo? Puraw day tamaysa. Idinto ta duyaw day tamaysa. Darasam, bakilin natlat ta nga mo nagitibahas. Puray taawan mo't pulos bitbit ta. Imbagda kita, tadabit-bit dabag, wano maleta. Datayo ngay ngagkakadwa, awan apulos. Bay, am tamaleta, wano bag. Day tabiyag mo, ti isalakan mo. Nabumbangar di pagtaungan ta, iso nga awan apulos alikaman ta. Nga lang, umulit ang arudan itipas. Ay, yaman pa yapo. Ay, aday ta. Nakatugaw tamat laangan. Igi lumabas ta di ta may sa atugaw. Agapot kit din di may sa babae. Kamatak kuman ka. Anya nga rod ngay.
Saan tayo mo't nagdigdigos, tawan danom. Ay, di tayo pa'y nakasukat. Ay, ungagpaiso. Naangdod tamatin. Ay, no sumardang tibas iti batog ti siyar. Dumagasak pa'y basit. Barang addadanong. Uno uray alkohol ang nakadiso. Nagsardang tibas. Oh, ada public CR kan bathroom dita. Ibagata iti driver, nga orayan da tabiit. Ang nga ro dun. Ang mga nuad namanin makauna amapan. Datayo mo't lang kakakadwa ti makasapol iti bathroom. Ay, makaginawa tayo mo laangan. Sigurado nga adda dryer dita. Mabalin tayo nga ilababasit ti lupot tayo. Sa tayo i-dryer. Mabiit man ka. Agawaam nga rod. San aje nakaapo ti kitaam. Anya nga rod no di na maanusan ti angdod. Maka-insulto nga rod ti loka. Napimpintasak pa'y lang ang iso. Ha? Makadigosak lang takitan na. Ne, adamat umaw-awag di ta cellphone maw. Asino ngay dayta? Ne, sabali mat ang number na lang. Ay, ang mga no damanang da ito eh. At iti cellphone, sungbatan niyo. Hello? Da kayo kadida ito, anak? Nanang. Ada kami iti bus. Nakapanaw kami iti ayan tirinnopak. Ay na, kunahamilakit din no adadakas na pasamak kada kayo. Saan kayo mat ngamin amakontak? Awan ngamin kuryente, nanang. Saan kami maka-charge iti cellphone? Nasayat mat nga road no nakapanaw kayo ni Jai. Nanang, ngam di maputi balay kan kwartami. Awan apulos bit-bit mi. Adda kami iti shelter ti hotel, idi nabomba ti balay ginatang mi. Ay na, imbaglakit din tawan kayo Jai, idi binumbada. Idi adon ti rebelde. Di da kang palupusan arumwa, nanang. Adda shelter apagyanan mi, no adda misail asumungad. Maala nga rod anak ko, agan-anad kayo, aging ga makadanon kayo dito'y Pilipinas. Ayan ka no dagiti ubeng. Awan kadimot lang madi anapasamak kadakwada. Nakapanaw da kanon iti ayan tirinnopak. Nabomba ka no ti balay aginatang da. Ay, imbaglangan tas andaan na iraman. Adada ka no iti shelter ti hotel, idi nabomba ti ginatang da balay. Nagasat da nga rod no kasta. Mapasangpat tayo umat nga rod idan. Imbaglakit din. Kunaklakit din no naisagmakan dagiti anak ko. Ala, ingkamat nga rod ibaga ka ni kabagis mo. Tapno saan nga agdandanag. Umay day jay inton malam. Ada nga min papanan nila kay na. Masikuran day jay nga agmay-may sa iti balay da. Awan ka di pa'y damag yung kada feken Maxine, mana? Maripatrate da kano iti mabiit. Napaninala ida tibas ija border. Kasta ka di. Ay, ungayam. Kunak man no da feken Maxine tinagpawit iti pinagpaaramid da iti balay da manang Marta. Ngam agpaiso ka di ani Greg ti akin balay ijay? Kat isumot talaga. Idi pa'y laeng anagur-urnong. Idi adon ti urnong na. Balay, tinalagip na nga impaaramid. Kunaklakit din no kung kunanala ang timbaga na nga iso ti akin balay. Ay, saan ang nakapapati nga agpaisaw ang makabalay? Tamakit kita tayo, akanayon dito'y away, nga awan sa bali at trabaho na, no day agtalon. Agmulmula laeng, ngam, adumot ti malaklako na amula na. Damag kumot ang mga sawa ka nun. Wen, kasta ti kunana, si Mang. Kan nasaya at mait, jay kaayan-ayat na. Kat agkalaysadan iti mabiit. Sigurado akayat jay babae taadang dakkel abalay na. Naggasatan day jay babae. Addatan niti Pilipinas. Ngam awan pa'y uray basit nga ipasarabo ta iti balay. Ay,
Sumungad ta nga ima-ima. Awan na pulos bit-bit na. Dayjay tumangamin agubat. Napukaw tinagbambanugan tay ti medyo na unday a panahon. Ay, saan ta na makasubli di abroad? Ta sigurado, asaan akayat ni tata nga isaldapay ti talon. Sigurado day ta. Di ta ngamin nagpawit adagos iti pinangsakada. Ay, saan tan nga estudyante? Iso akapilitan, agtrabaho tan ijay talon. Una, sublian ta ti pinanawan ta atalon. Mala, intagluganan iti basta agawid tan ijay away. Kaano ti isasangpet da fekan, Maxine? Ay, Jack amo lakay. Basta tinyawag da, adadan iti bas. Nakapanaw dan iti border. Ay, Jack amo no nakalugan dan iti eroplano. Mabiit nga road no nakapanaw dan iti border. Inyawag da kano nga awan apulos na isalbar da agamit kan kwartada. Tanairaman idinabumba ti balay aginatang da. Mas daawak ngamin taapay agimatang da iti balay da. Dito'y kuma at nagpaaramidan da iti balay da. Wen tanakakita da kano itinalaka, iso aginatang dan. Ay, dahito ti pagdaksan ti darasudos. Saan damot at taga ijay? Apay kumaagumatang da iti balay da. Tumani magtisalsaltag. Andan sakit sa nga ili tayaw. Anya ko mati connection dagiti salsaltak iti sangaili nanang. Mamati ak iti dayta. No kanayon nga agun iti salsaltak at damay sarong iti balay. Naira na lang dayta nanang. Anya ko mati amo ti salsaltak ngay. Uray kita at damay sarong dito'y balay. Ala, kitain taman nga rod no adda nanang. Ada tao. Inakman kitaan. Asino nga tadayta? Agmano kami man, nanang. Ada kayon, anak ko. Una nang. Mabisbising kami unay. Adda ka diin na po'y. Nabayag adi kam nang nangan itiin na po'y. Katanya nga itikinkin na niyaw. Amala, umunag kayaw. Ada kilaban iji kusina. Agdiritso tayon ijay. Agyaman kami, nanang. Ay, tinapay lang, tikinkinan mi. Ay nahay, imbaglakit din, tada kilaban. Makapanganak matlaangan. Ada pinakbet, kan tinuno adalag. Nanang, akin balay dita nagdakkel a balay dita si Dog. Balay ti adiyo, kay patpatakder na. Dangarod dakkel a balay tayon Balay da iti agbalin nga asawa na dayta. Bukod namat nga urnong, ti panang patakder na. Nakaipatakder ni Greg iti kasta kadakkel a balay? Nangalaan na iti ginastos na iti dayta? Anya pa'y ngay, no di babaan iti urnong na iti panagtalon na. Agyan dita nagdakkel a balay. Idinto ta agyan tayo dito narukop a balay, nanang. Ay, anya pa'y ngay, no di kasta anak ko. No kumapinatarimaan yo kabayatan ti kaaddayo ija Israel, dakkel kumamet ati balay tayaw. Mapan kami langan iti sabali a pagilyan, tatang. Isalda tayo man yan ti talon, taramaten mi nga agabrod. Idi damaw. Pinatgak tikid daw yung isalda tayaw. Ngaman yati inaramid yaw. Intantan yaw ti panagsaka tayaw. Saan itan, tatang? Ipawit mi adagos ti kwarta. No kayat yu ti agabrawd, agtrabaho kayo iti talon, taagurnong kayo iti pagabrod yaw. Kaano kami pa'y ngay makaurnong? Mabayak pa'y Tagibasitan yu kade ti manalon. Apay ngay di kabsat yaw. Nakabalay, babaan iti panagtaltalon na. Uray sa dino ti ayan mo. No nagagaat kan amom ti agimpan. Makaurnong ka. Adamot urnong mi, ngam dimma po, gaputan na bomba, tatang. No impaw ityo kuma, taimbang kume, may mayat kuma. Ngam tay patpatpatan yaw. Agipawit kaming to, tatang. Iso nga isalda tayo kumamanin ti talon. Saan na mabalain? Amangan numapukaw pa'y ti daga. Dandani napukaw ti daga,
gapo iti aramid yaw. Katjak kayatan, maulit pa. Nagpipintas dagiti mula ni Greg. Kitawam ka di. Sigurado manen ati mapaglakwan na dita. Tulungan talangan. Tapno ibingayan na ta. Ampay kukwarta ta mo. Nag-abroad ta nga agpaiso. Ngamalas mo, tawan gasap ta iji abroad. Swerte ni Greg. Nauray saan anakadal. Nagagat. Iso adimur as tibiyag na. Inatiw na ta nga ro, di may sa aman nalon. Makitinulong takan ko ng agmulang. Kalpasan na. Agpatulong ta. Tapno makaabroad ta. Kasta nga ati aramidan ta. Makitrabaho takan ko na iti talon. Tapno ada aramatan ta nga agabroad. Ay, awan na't tagayam ti makaatiw iti biyag ti manalon. Isuda ti maawagan asibibiyag ahiro. Wano banwar, ta isuda ti pagtataudan ti taraon ti aming atao. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Mannalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.